beshi, dami na dapat na jacket yun na kayo nakarigay madam. Nagpayon kay kapapas, oh my god. Super inat. Huli na kita? Tara na, dito kita mga karigo may aton. Karigo kaniwat. Diri, ngayon pa ko makarigo. Upay, kaya ba ka mahulog? Yung Madam Chaling, nag-go home na. Si! Dali, dahil lusad. Huh? Papaso, sober. Super inat mga beshi. Ito na, una. Ay, ito kay mahugaw. Ito, banti. I'm happy I'm in love with my best friend. I'm both ano and susu. Dali, dayon kay mapaso. Ano man tayo magidara? Tahong. Tahong? May sulod pa. Ano naman to name mo? Lutuon. Lutuon? Paano pagluto na naman to tuhan, sulod? Lutuon ko ade. Oh, dida. Karigo dida.